Penpen in, umnau vannoi leiset boi hen lang, mite dingin thina nikho le, kana nikho le, doctor mun jot nikho hi inte. Pakai i Pathen un alungsetna noiya ECA, Evangelical Christian Association lamkai hon September lha sunga hin, kiben um ta, September lha sunga hin, i khomun cheh uva, i houbung cheh uva taokhomna mang ding, ECCI khut noiya kikhai lha jouse in September lha sunga Pathen koma taona man ding, in tunchot ding, hilai muna chu Pathen thangvahna nei ding. Chule taona item hung kigo ho aban abana tol ding. Tia hin taokhomna i mun cheh a man ding ti ahi in ahi. Hiche i bol u chu, Pathen lungset jal in tu nilhah hi, nilhah thum ahi tan. Jing nilhah teng le, len nom hon de ha. Jing nilhah Lilin te in hung hi in tin. Nilhah le themkhat in lang ma jot jep bou hitin damna uva hile. Hiche ho jouse a, lam le bit keicha a, boina le lungkhamna hahsatna ho toh umkhom jing ahi jeh uvin, Pathen in huidam uva, phatecha i toi lhah theina ding uvin, thanom tah in pang hite uvin, gunchu tah in pang hite tiu chu, tuni lhah hin, thumakai a ka ga seidoh thei hi in tin, Bible chang mun khat, ipi na sei nu, tem di u. Ahin, i kipatna ding u jan lhah chun, Psalm number 121. Ka dah in hoiya kona eipanpi hung ham ti thu chu i sei uvin ahi. Tuni lhah hin Psalm number 119, chang 105 na hin sei ding kati le, tuni lhah hin chujoh chu nukhah sah kit hite uvin. Khat hin sei inge kate. Psalm number 125, chang 1 chang 2 a, Pakaiya kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsotna uma suhling hoi hilou ding ahi. Jerusalem mol le lhang jousen aum kimvel bangin, Pakai jong midihte dingin pal bangin akisung jinge ati. Hilaiya pal bangin kisung e ti chomcha hin seichetna hin, hilchetna hin nei inge katin. I Bible sunga mi thohhat chu i vet le khatna a Job ahin, anina a Joseph ahin, athumna a Daniel ahi kit in ahi. Pakaiya kingai jeh uvin, genthei hahsat lengvai chol le dan ipi ato vang uvin, Pathen a kingai jeh uvin, ahinkho hi Pathen in migiloute khut a apedoh pon. Daniel gollhang chakhat ahi laiyin, Ekbatan khopi sunga soh a akihen lai uvin, gollhang chapang chakhat kum 15 hi panpan ahin, chulai tah chun sun teng le Pathen henga taona amangin, agam uva kile kit uva, molna neh ding chu. Gilou nabol le nathoh jeng ding chu me. Nikhat hi vaihom pasal ni hin, inneinu Susanna chu adeichat lhon tan ahi. Adeichat lhon phat in Susanna hi bathroom a kisil a achena a, hiche pasal teni chun aga nailut lhon in, lumkhom hutin, keinin jong namelsetna ding koima koma sei lhon ponge tile, Susanna in, kei hi kahung pen a kipat a kaji ding bou a hung peng kahin, midang dinga hung peng kahipon, hitobang nasei u chu Pathen jong lunghan da jeng hen ati phat in, amanin chuche hi ahile, mi khat toh lumkhom e ta, kholhang kasap lhon a, mipin nang hi songa kaselih diu ahitai ati phat in, Susanna in, nanop le neisep ding tau ati lhon phat, ati phat in, amani jong kholhang asam lhon in, khopi sunga miho chu akou khom lhon in, hiche nu hi gollhang ho toh, pasal khat toh alumkhom in, gollhang pa hi ahat in katuh jou lhon pon, akital mang tan ahi. ti thulhu chu ajou jou ahin sei lhon phat in, numeinu hi apanpi ding aum tapon, Pakai a kingai jing mite Zion molsang tobang ahi. Hiche Susanna chu mipin ahin kai tauvin, khomol langa khopam a songa se dih dingin ahin kai tauvin ahile, vana konin Pakai Pathen thanei pen hatchungnung pen in Daniel koma, che loi jin lang suhmo neilou Susanna, Raguel jinu Susanna khu gahuhdoh in, jou jouva upa vaihom tenin achung lhon a thu atan khum lhon ahi, ati phat in Daniel in anung adel in, khongai ta diuvin tile Daniel kom lang ahung kile hesoh tauvin ahi. Ahung kile hesoh phat uvin, ipi thu ham, ipi jeh a hiche nu hi se dih dinga, Susanna hi se dih dinga songa tha dinga nakai mang u ham, ti thudoh ahin nei phat uvin, hiche upa teni hin, mi toh gollhang khat toh alumkhom e ti thu asei jeh uva, mo ahi jeh a Israel a itobang thu kisei ngailou ahin, um ngailou ahin, chujeh a chu tha dinga kakai u ahitai, songa se dih dinga atin ahi. Phat in Daniel in apai chu che hile, khatpa hi keia konin lam 30 akai mang uvin lang, khatpa hi keia konin lam 30 akai mang uvin lang, ken thil khat hin bol ding kate atin. Hichun ajet langa umpa kou masa in, hiche Susanna hi hoilai tah a pasalpa toh chun lumkhom lhon ham, amun chu seiyin atile, gangpi phung noiya ahi. Henge aphai. Najou joupi napat na, thudih tah seiya nakingaito jeh in, Pathen in nachung thu ahin tan ding tan, tua hi vantil in nalol avat tan ding ahitai, ahin ti jou jou chun chunglanga konin chemjam khat ahung kipei lha in, hiche ajouva pangpa chu alol avat tan peh tan, najou sei jeh a nathi ahitai tin, tun veilanga pa gakou tauvin tin, veilanga pa agakou kit uvin ahile, hiche Susanna le gollhangpa lumkhomna chu hoilai ham atile, nakho phung noi ahi ahin ti kit tan. Nang jong naloipa thi bang banga thi dinga najou napat kit ahitai o. Nangni in suhset ding nagot lhon a, ama anop lou phat na, najoupi sakhi a nabol lhon a tunia hi, ken tantih neilouva kahou jing ka Pathen hi ama kingai kahin, naloipa laitah chemjam in avat lhu ahin, nang hi tutah hi keh in nase ding ahitai ahin ti kit tan. Asei jou le asei jou lou chun, chun vana konin keh ahung khe in, hiche gollhang pasalpa chu asep dih tan ahi. Hiche chun Susanna hi Daniel abol phei jin, mipi jouse in Daniel abol lut tauvin. Gollhang Daniel, Pakai a kingai jing pa, Zion molsang tobang nahi. Nang tobanga Pathen hou le Pathen toh kinai koima Israel a aumpoi, ati tauvin ahi. Hiche ahijeh in tuni lhah jong eiho jouse in jong Pakai a ikingai uva, tuni lhah itaona diu hi, ECA gamsung pumpi a, eu mission sung ga ti ta di hite. ECA gamsung pumpi a pastor, chule houbung upa, houbung vekol ho, area vekol ho jouse, tuni lhah phat na hi, hilai a eiho houbung in jong adam theina diu le phatecha houbung sung le bial sung avetkol jing thei uva, bit le damsel a kum le lha ichepi theina diu vin, tuni lhah hin houbung upa ho le pastor ho le evangelist ho, eiho jouse ECA sung pumpi a natong ho dinga taona iman diu ahi. Adam theina diu le lhagao le tahsa a mason jing theina diu va khat hi intin. Anina a igamsung u gal le tol toh iboi jing uvin, government a lungset khotona ichang thei hih lai uvin, kidang tah maiya Pathen in na ahin toh a, Kukiland ahung doh theina ding le India government lungset khotona ichan uva, nikho khat le zalenna imu uva, Pathen a kona lungmong le lhamong a i Kukiland sung uva, Pathen ikihou theina dinga taona iman diu ahi. Chuteni chu taona a ihet diu hi intin. Phat patdohna ding upa pu in maicham thilto jouse Pathen koma lhandohna hin nei intin. Chujou tah le taona item chu hin velphon kit ning katin. Hiva chu, taona ipat diu, itao chai teng ule, Pathen vahchoi la khat sa hitiuvin, Lelen in, Tahmin len in Pathen koma phat chai taona hin mang in tin, hiche chu i program a kichaina hung hi ding tai. Dang jong sei tam louvin, taona nei ding e. Van khopi thenga um, hijing ka Pathen o, ka nangman ka thumnau le ka taona teu nei sanpeh uva tuni la. Phat chan geiya nangma in dam le bitna nei koi uva, hiche lai insunga missionary natong te ho, nangma in na vetkol a, nangma in na kithopi a, nangma in na dinpi theina dinga, keima hon na koma ka thumnau ka taona te ho nei sanpeh uva, hiche lai a maicham hung kikoi jong hi nangma in phattheina boh a sanga tamjo a nangma in malsom a, ahin toh thei ho jouse jong phone le hela ni lhah seh le, toh jing theina diu sum le pai neh le chah hihen lang, hijongle nangma in phatthei boh dingin tin Hatchungnung Pakai Jesu minin ka thum in ahi. Amen. Kipa me. Tun, ECA gamsunga pastor, houbung upa, evangelist, missionary natong ho, adam theina diu, aphat theina diu, pontho tah a natoh jing theina diu taona nei hitiuvin. Aban kitna, i gamsung u chamna le lungmonna hung um a, eidou a, eithat ding, eiman dinga kigo ho jousen Pathen mel a ahin mu uva, Pathen eiho lama hung pan a, India government a kona lolhinna ichan theina ding taona nei hitiuvin. Kin khat hin hap be ing kate, tulai mission mun iman u ahi jeh in, i gamsung u, i khosung u, dam keicha, bit keicha aum a, hilaiya chu Pathen loupina imu jing uva, i program u jo tokah se uva, hiche program hi ache jing theina dingin toh, panpina thum u te. Hichu chang thum chu tuni lha taona ihet diu hi intin. Tun ibonchauvin kigo hitin, lunglut tah in, Pathen koma eima kilhan theng u tin, tuni nilhum a isuhkhel u ngaidam thum u tin, taona item thum kan phondoh chu ana kimelchih soh kei hitiuvin. Itao chai teng uleh Pathen vahchoi la khat sa hitiuvin, Lelen in phat chai taona hin mang intin, hiche chu i program ajona hi ding tai. Kigo hitin, ipan thei dan chen pang hitin, Pathen henga taona mang taute. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. O loupi pen, lungsetna le khotona dimsetna, van khopi thenga um a, tonsotna kikhelpeh neilou, ka hou lai jing u ka Pa, o van le lei Pakai. Ka kipana lom lom in, ka kipana lom lom in, hallelujah, kati na min loupi tah ka thangvah in na koma kipa thu ka sei in ahi Pa. Hin ve o, ka khosah nau hiche leiset chu hi, Mollungphu gam hi, tonsot gam ahipoi, damna gam ahipoi. Thina gam, natna gam, kana gam, lungjil khoisatna gam ahi bou ahi hijongle, he Pa, mission mun ka pan uva pat a tuni lha chan geiya, ka nute ho jouse damna le bitna na peh a, ka chate ho jouse bit le dam a na koi a, keiho chengse jong dam le bitna nei koi uva, he Pa, na angsunga maicham ho thei khamkham a toh thei a, tuni lha pat a hiche insunga jong nangma kong thei le nang angsunga ka ngaichat ho phong thei nalai le, ka kinepna ho ka ngaichat ho thum thei nalai le, ka kipana ho phong thei nalai a, nikho phalou le phat phalou jouse toh ichom khan uva, adam theina bantha neija khum uva, ngailutna sang penpen a ingailu uva, phat kipa um le nikho pha eipe. O hatchungnung pen ka Pa, van le lei Pakai, thilpha sim jou lou nei bolpi jal un ka kipah behseh in, hallelujah, na min loupi thangvah in na koma kipa thu ka sei in ahi. He Pa, tuni lha phat chan geiya, o mun tin le gam tin a um Mollungphu khoa cheng cha le naote jouse jong, aumnau gam a kona boina le lungjil khoisatna eijahsah louva, bou bit le dam a na koi a, tuni lha phat a eichoboi imacha umlou keiya, he Pa, hiche gebu noiya nangma vahchoi la sa a, o, na angsunga maicham toh a na koma thum le tao thei nalai le, ka ngaichat ho sei thei nalai a, o, phatthei le jouse bulhing sela phatthei eiboh Pa, lungsetna dim Pakai ka Pathen, Na min theng loupi thangvah nanga kipa thu ka sei kit nalai in ahi. Lungsetna le khotona dimset, Vo van le leiset sempa ka Pathen, tuni lha chan geiya ka chenna Mollungthu kho le gamsung na damsah jeh in na min theng ka thangvah in ahi. Asunga cheng na chate ho jong natna jal khun chung ta nei jong khan uva Pa. Tuni lha phat chan geiya He Pa na min ka kou theina ho hi, kipa jal a nang min ka kou thei ahi jeh in, Hallelujah, na min loupi ka thangvah kit nalai in ahi. O He Pa, lungsetna le khotona dimset, tujan phat na hin Pakai ka Pathen, Israel gamsunga pastor ho jouse le missionary, evangelist ho jouse le houbung upa ho jouse jong He Pa, nangin pha nasa thao nanu a, na kengvei te vekol dinga na koi ho hin He Pa, lungset tah mai in He Pa, atahsa chung uva damlouna um ho jouse jong, athisan a eilhat pa, eihuhhingpu Pakai Jesu min in damsah in lang, a inchenna khosa u phattheiboh in He Pa, avaikon u phattheiboh in lang, availhun u phattheiboh in lang, houbung upa hon kengvei te houbung kivetkol uva, area sunga pastor hon area sunga kivetkol thei uva, missionary ho le evangelist hon na thu hi asei phong uva, aphongjal uva, pengthah lou ten pengthahna hin nei uva, thilse dalha uva thilpha ahin bel theina ding uvin, lungsetna dim Pakai ka Pathen, tujan phat na hin houna tong ho jouse hi tahsa damtheina pen lang, thisan le phe le vo tha pen lang, chihna le hetthemna pen lang, anatna ho jouse jong Pakai Jesu Christa min in damsah in tin, O Pakai, tujan phat na hin na koma kahung tauvin ahi. Chule Pakai ka Pathen, ka chennau Manipur gamsunga nangma hung kit ding nikho anai tah toh lhon khom in, aning khat le ning khat na ka kigeito tauvin, na chate Kukite hi, nangma tahsan chate hi, mi jouse vetda le mi jouse hot le mah in ka um tauvin ahi. Hiche noiya hin, thanei chungnung pen, hat chungnung pen Pakai ka Pathen He Pa, Meitei te lang ka ngauvin, ka thei, eithat ding ahi tauvin, Naga te lang ka ve, Milong te gam ka ve uvin, eiman ding eithat ding in kisa tauvin, Paite lang ka ve teng u le Zomi ka hi ton dou le gal in eive tauvin ahi. Vo ka Pa van le lei Pakai, hiche jouse jong, athisan a eilhat pa huhhingpu Jesu min in amaho chengse toh ka kikah uva chamna luipi hin lonsah a, He Pa, ka gamsung uva nikho khat teng le India government lungset khotona jal a, nangma loupina kiphondoh a lungset khoto ngailutna hin chan uva, gam tum nei sempeh uva, hiche gam a nang thangvahna le na soma khat pehna le maicham thilto kipehna le na thupha kiseiphongna gam hung hithei dingin, tunin India government vaihom ho lungset khotona nei chan uvin lang, gam thah nei peuvin lang He Pa, milim houte anga molphouna nei pe hih uvin, nangma tahsan chate ho nangin hin dinpi in lang, jona jong nei chansah uvin lang, lolhinna jong nei peuvin tia na koma ka tao u ahi. Ka Pa van le lei Pakai, hiche mission mun ka man u hi He Pa, ka jo toh ka seuvin nitin le phatin in, nat le sat le thi le man tah ka um khom jing jing uve. Luipi luidung kallhah a, twigal a um ka cha ka naote ho jouse jong umna mun cheh uva He Pa nang tidam ludamna hin pe in lang. Hiti chun Pakai ka Pathen nangma phattheibohna jal a nikho khat le kipah thanom a kimuto a, O loupi pen Hallelujah ka vahchoi e Emmanuel tia nangma thangvahna hun theng sunga kikhom khom thei dingin, thina gam toh ichom khen uvin lang, natna gam toh ichom khen uva, ka le lungngai lusunna le kikhenna toh ichom khen ding uvin, na panpina ngaiyin na anga kahung tauvin ahi. Pakai ka Pathen u, lungsetna le khotona dimset, janlhah kan cheiba nu chanu momo ahin, na phattheibohna cha le nao chunga Hepa tahsa hatdoh theilou me ti thu kajah u hi. Tuni lha phat ni jong Hepa velin geldoh kit in lang, Calvary maicham a thisan a eilhatpa ihuhhingpu Jesu minin damsah in lang, naosen le nu jong hinkho kikhet del a pe a, na damtheina thah insung uva na ban thahpi hin jahdoh peh in na koma katao kit nalai in ahi. Loupina le pachatna le thangvahna le choi-atna jouse nangma kahin pe e. Hepa, hiche mission mun kaman u hi, eichoboi diu jouse toh nang neichom khen uva, nang thahatna jal a lolhing tah program ho chai thei dinga eilamkai jing diu na khut hung kivopsah in, hichan neinpui nau chunga kipah in na min theng thangvah in na panpina ngaicha in Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. La khat sao pei. La khat hol. Pakai in angailut te gam asem chu number ijat ham? 181 mai ta. Tu hin hita. Tu hin hita. Diam. Pakai in angailut te gam asem, Jesu Canaan gam sanga nom jo ahi. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Oh, chua tonsot lai Pakai Jesu. Tonsot lai Pakai Jesu. Amen, amen, hallelujah. Hallelujah. Amen. Ahi, ahi, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ahi, ahi, ahi. Amen. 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 Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Sipai. Yamna call de. Yes, yeah. Iti na. Nei mun ham. Nin hei na ve ta.